Þrý endir. Nýsi neyður nemið upp fimbul rúnir. Rúnin ír og þrjár rætur asksins. Í viður. Ullur í ídölum. Mjötviður mær og mjötuður. Ymur loks hið aldna tré. Urður verðandi skuld. 33. skræða, náttúrulögmáli persónu gert. Óðinn vili vei. Innan samsviðs allara náttúrulögmálna verður til í eindinu miklu Rishi Devata Chandas innan Samhita, sanskrit. Hilbert Space, Observables, States, í samsviðinu, vísindaheitin. Brunnarnir okkar þrýr, af hverra rótum askur rennur. Og þríendinum mými, minnið um hverfið erum í raun, óðinn vitund, það að muna, það sem muna þér. Athugið, sá sem mann, sem hefur minni og það sem munað er eind. Ég verð ekki tvennt þótt ég muni að ég ekki nokkaf. Við erum manntré með þrjár rætur í hennum þremu brunnunum. En manngi, mann eigi þar engin, sér þá eind sem allar þríendir eru, ginnungagaf. Vatapitta kaffa, sanskrít, and eld sæ hrímnar, loft gall slím sem ótarliki er dosha, en tært sem hrím í valhöllu, tærleiki uppljómas lifandi manns. Óður hænir lóður, meira vesinni með þetta vanþroskaða fyrirbæri sem kallast maður, en guðlegur er hann eða ber honum að vera. Fursa megir þrýr eiginleikar ámottkrar árborinnar náttúrunar, sannigunni, rassju rassakastagunni, Tami íhaldsami þám Gunni, Gunnadansin, Sattva, Rajas, Tama, Tríguna. Þeir þrír ráðskast í allri veröld. Þeir dúkka upp á yðavöllum og hræra upp í orkumikili kyrð tífatúna, teldu teitir uns komu. Tún þýðir kraftur, samstopna gríska orðinu dynamis, Samsvið allara náttúrulögmála sem í senn, takmarkalaus kyrð, alheims regla og óendanlegu kraftur og regla ginnungagaps. Fleiri eru þríendir og þrennt og teljum við enn. Þræll, karl, jarl, ellefta skræða rígur, þróun manns. Hár, hærri, þriði sem allir eru óðinn. Ómi, ám, a, opnar í eilíf. Ú, við heldur, falið, M, endalaust, ám. Sama og A, Vishnu, Ú, Shiva, M, Brahma. Kyrð, kraftur, sköpun. Shiva, Vishnu, Brahma. Shiva er kyrð, Vishnu, kraftur, Brahma, sköpunar möguleikin. Þrý eind úr eða innan atma Brahma, sem eind ginnungagap. Vitund. Þrískipting háfamála og skilningur á háfamálum sem fer eftir vitundastigi manna karmakanda, upasanakanda, njanakanda. Sko, fyrsti kafli háfamála handa grófum mönnum. Ekki má snýta sér á borðdúknum eða munnþurkunni í gestabóði og svoleiðis lágmarks hegðunar heilræði sem Elisabetta Titchener kallar Emily Post-kaflan. Miðkaflinn handa lotturum okkar fróðlegsfúsa lottfápni sem vill læra ýmislegt sniðut, kannski utanbókar, farin að sína greinilegan áhuga á að vilja skilja. Rúnatal handa þeim manni sem fíngerður og skilur þróun manns og tilgang lífsins. Og enn má nefna þríendir, vitundar þroskamentun, CBE eða Consciousness Based Education, 3700 kálfaskræða, nemandi, námið, námsefnið sem eind við erum vitund eða sá sem veit óðinn Rishi sá sem nemur þekkingaleitin vili devata og þekkingin það sem vitað námsefnið vie chandas di dritti smriti
andeldsæ, læra skilja muna, vatabilda kaffa. Þrjú eru einnig börn loka, fenrir, hel, jörmungandur. En að auki þrennt saman, alfabeta gamma, alfabeta gamma eru gríski stafir, eru heilabylgjunöfn sem mælast með heilalínuriti. Þeta, gríska þeta, gæti samt verið þarna líka sem heilabylgju svo að þetta ekki alveg klár þrýjend í heilastarfsemin okkar. TM tæknin örvar og samræmir alfabylgjur heilans, en þær eru Rishi, Óðinn, meðan gamma eru Chandas, V.A. A-M-Ö, alfa, mi, omega, sem eru gríski stafir, upphaf, miðja, endir, og á þá við veraldlegt. Aðeins veraldlegt hefur upphaf, miðju, endi. Gæti átt við Ask Yggdrasil, því hann veraldatréð og ymur í ragnarökum. Á einnig við öll sólgvöðin, Horus, Dionysus, Jesú, Attis, Baldur og öll hinn, ferli í veröld, en ginnungagap hefur hvorki upphafni endi, þar á leiðandi ekki miðju heldur. Þrýr eru megin stólpar undir vellíðan, mataræði, svefn, hegðan. Lærið hvernig maður skynsamlega lífir lífinu sínu 3009. Skræða. Kroppurinn okkar nauðsinn til að þróast. Við verðum að hugsa vel hann. Tær kroppur, tær maður og sín verður kátt. Líf okkur á jörðu tækifæri til að þróast. Það eini tilgangur lífsins hér. Guðfaðir, sonur og heilagur andi einnig úr þessari þrí endana birtingu í þrennt úr end, en áfram eitt. Triptur, þrýkrossin kannski líka. Freyr sendir geisla sinn, skýrni, til hinnar veraldlegu óuppljómuðu gerðar. Ferli en freyr skýrnir gerður eru eiginlega þríeind því hefur guðlega freyr ferðast, skýrnir geisli, á hesti freys guðlegum krafti til mannana gerðar og vekur þá upp til umhugsunar nauðsyn þróunar okkar. Vill að við vitum að mennirnir eru vitund, ginnungagap. Og að hið guðlega að finna í lokfara lundi innan mannana. Bendir okkur á, samarpi Jesúm, að leita og finna á réttum stað. Getur fleira verið svona þrennt en þó eiginlega eitt til dæmis viðuregn við ósvinnu, til dæmis hvað með dróma, lindverk í hálgerðum svefni, læðing, leti og flaustur og gleypni. Athöfn í flæði með náttúrunni. Tvær mislukkaðar tilraunir og svo hinn tí rétta guðlega lausn. Með aðstóð sex fíngerðir að náttúru fyrir bara í höndum dvergana. Frumstæðir kraftar nýtast. Og örlítilli örlátri fórn og fyrirhöfnað auki. Telst þetta ekki vera allt gott á þrendir? Irminsúl, æfa fornt sem mjög víða finnst, Rætur asksins draga upp eitthvað ósýnilegt, eins og tré að gera jú alltaf. Þetta eitthvað sem við getum kallað safa. Innst inni allt veraldlegt aðeins þessi óhöndlanlegi safi, flæði, vín, valföðurs. Hversu innalega sem við förum í efni, á ensku particle experiments, finnst ekkert bitastæðara en hverfulir óhöndlanlegi kvarkar, gungnir. Og allt virðist vera eitt ósýnlegt þundarflæði einhvers sem ekki sést. Drasill líklega komið af sanskrít rót sem drish, sjá, eða af trasa sem hreyfist ekki kyrrstætt. Og ykkur gæti verið skilt orðunum hugur, hyggja, hugsun, ekki aðeins ógn. En vísindi segja að innan ginnungagaps samsviðsins vitundar komi ferlið Hilbert Space Observables eða Operators States Óðinn Vili Vjei. Óðinn Vili Vjei Rishi Devata Chandas í samhita, í samsviði allara náttúrulögmála. Á hvítumyndinni hægra megin neðst á hinni síðunni blasið 8 hið óskapaða fyrir neðan strik. Á hinni myndinni vinstra megin við Óðinn Vila Vjei ginnungagap fyrir ofan strik Og það skiptir ekki máli því ekki neitt upp á niður á tilvörunni, hér hvorki tíminn, né rúm, né áttir. Í ginnungagapi, samsviðinu, ensku Unified Field of Total Natural Law, kemur ferlið Óðinn Vili Vjei, Hilbert Space Observables States, þríeind úr eind. Eindin, ginnungagap, sjálfs vísandi og hverfist innan sjálfra sín, það vísar aðeins til sjálfra sín því ekkert annað
hefur allt innan sjálfra sín. Ekkert utanakomandi að sækja því ekkert annað Eindin vitundarhreyfingu íðandi, hún altær þekkingin mikla. Þekkingin í vitund. Þekking innbyggð í vitund. Nú það svo að við vitund, ginnungagap, svo þetta ferli innan okkar. Svo einnig að vili felur óðinn og vegi felur vila og óðinn og þeir þrír bræður felað hilja ginnungagap. Og þá missum við sjónar á ferlinu öllu. Skrítið því þetta innan okkar eigin vitundar. Hvernig mann það vera við gerum þessa blindu skissu við það eitt að fæðast í líkamanum okkar? Pragnja að parada, sanskrít, vitsmunir okkar gera algjör mistök. Þetta þurfa allir að skilja. Mannleg vitund sem fellur út af þessu guðlega ferli óðum við lífið úr eind sem fer svo strax tilbaka við vili óðinn í eind, eind, þríend, aftur og aftur, lendir sem fyrr segir í óurlegum, óskiljanlegum, vitsmunlegum mistökum. Í stað þeirra reglu sem í ginnungagapi kemur við mistökin óáreiðanlegi efnisheimsins, en þó að tvíð vel, í alheimu öll svo regla sem fyrir hendi í ginnungagapi. Á þessu þrýfst þjóðvitnis business, það sem hann leikur í þessum krakkaskræðum, hér í þessum skræðum leikur hann þetta fyrirbæri. Reglan tapast, í rugli erum við veiðanleg sem fiskur, eltum beituna. Og við lendum sem fótbolti á sviði Gunnana þryggja, Sattva Rajas Tama, sanskrít, þursa maga þryggja, eiginlega náttúrunar, tríguna. Þeir eru ráðríkir á sínu sviði sem veröld öll, stjórna hér öllu. En engin vandi ef maður kann tæknina til að nýsa niður, að losna undan þeim, hvíla sig á þeim og vinna út frá vitund tærri eigin vitund. TM-tæknin, samsviðstæknin, mest rannsökuð vísindalega, auðveld, náttúruleg og virkar frá fyrstu dýfu til að nýsa niður. Þessi mynd af þrem þursameyjum, þrjú stig þróunarferlis okkar, sýnir þróunarþætti. Skaði einbeitt, vill Baldur. Gerður skilur ekki, vill vera í veraldaglingrinu, Gerður viss að ekkert sé að finna. Gunnlöð, stuðlar að, gefur mjöðin. Þróun hvers einstaklings, þróun þjóðanna, þróun mannkyns. Skaði tekur við að fjasa, hún einbeitt í að finna Baldur uppljómun. Gerður þróast líklega frá gimi til guðlegs eðlis, því reyndir að benda henni á. Gunnlöð geymir suttungsmjöðin dýra og veitir okkur, óðunni, ríkulega. Gunnlöð vill hafa okkur hjá sér í hnitbjörgum, grætur þegar við förum frá henni, en við verðum að fljúga heim í áskarð til að láta alla menn fá þekkinguna. Kannski vitum við ekki öll að við erum að fæðast til að þróast, Gerður. En nú vitum við að forfeður okkar vissu það, Gerður, Skaði, Gunnlöð. Þekking forfeður okkar hefur varðveist í dulargerfi sem við nú sviptum af óðinn yppir svipum fyrir sigtífa sonum og sjáum sannleikan sem innan táknmáls og launsagna fólkin. Eldhúsið í Valhöll, það þykir hinum ósvinnum svo vof og fyndið. Kennari gamla daga hlóu mikið að þessum einherja bull sögum. Einkum þrem eiginleikum í eldhúsinu. Mjög var tala niður til forfæðan og heimsku þeir að trúa svona bulli. En hrím táknar tært á sig komilag. Ef við til dæmis sjóðum vatn, gufan tært vatn. Ef við prófum að frista sjó, aðeins vatnið sem frís. En steinefnin sem voru blönduð í því eru ekki í klakanum. Og svo að tekningunum vinstra meinn, and, rúm, loft, óðinn, vata, sattva, eld. Eldur vatn, vili, pitta, rajas, sæ, vatn, jörð, vjei, kaffa, tamma. Þrír eiginleikar þessir í öllu í hinu skapaða heimi, í mismiklu mæli en allstaðar til staðar, og einnig líkamsgerðir okkar mannana, vata, pitta, kaffa, og í ýmsu mæli í hverjum og einum, þó alltaf allir þrír til staðar. En í alls konar blandi þeirra þryggja, vata, kaffa, vata, pitta, kaffa, kaffa, pitta, kaffa, vata, og svo framvegis. Þeir eru úr höfuðskepnunum 5 og hér sýnt hvernig þær 5 birtast sem þrennt
eldhúsið okkar. Svo lítið skemmtileg vísindi, heimild Dr. John Hegelin, heimsfrægi skammtaeðlisfræðingurinn. Hversu mikið vissu þeir sem fluttu þekkinguna til okkar mann fram að manni í þúsundir ára? Líklega bjargaði dulargerfi þekkingun okkar frá glötun og einhvern veginn varðveittist hún. Sannleikurinn getur ekki dáið. Mantrén, Askur og Embla, Valkyria sem fættist með þeim, Óðinn með Gungni og þeir þrír, Óður, Hænir, Lóður, Gefa, Augnablik, Augnablik, Augnablik. Ég heiti þjóðinir, afsakið að ég trubla, en þetta upplýsingaflóð trublar minn business, jaðrar við brot á samkeppnilögum, svo ég get ekki orða bundist. Þið sjáum mig ekki dverg fyrir dellingsdurum, því ég goðsagnavera sem engin veit deili á, gel ýmsum ýmislegt. Og þið svo endalaust mikið á mínu bandi að þið sjáum ekki. Hlustu frekar á fjórðu skræðu, hún skemmtilegust, ég svo skemmtilegur. Hvaða dótari eru þessir vitringa guðir að færa krakkagreyjunum, Aski og Emblu, sem eru örlöglaus mantría í fjöru? Þetta barasta svona önd, góðir litir og hæna eða eitthvað sem litlu karakter hafa svo gaman af. Og kannski óður, ortu til þeirra til að skemmta þeir svolítið, óður til leikgleðinar, æðislegur leikóður eða symfónía samin af óði. Ég orðin svo hundlegur að þessu endalisa þurrglegum tákulmál sem enginn skilur, að ég tel mig knúin til að bremsa þetta af. Ég vil endilega hafa alla menn sem lengst á dýrastínu. Skýrnur til dæmis að íðilega fyrir gerði, hennar frumstæðu ánægju að klingur rönskimis, benda henni á þróunarlaust líf með frím, þursum og geitalandi. Ég vil endilega allar heimsins gimis garða gerða dingli sér í glingri. Ég sé til þess að alltaf er nóflamboða nammi handa skilningavitunum og þau færa huganum allt sem hann gerðist og meira til. Ég þarf bara að koma í veg fyrir að hann, mannshugurinn, fara að sæki gláð heima. Þá byrja minna þessari þróunar dillu sinni. Passa að ég engin viti hvað raunverðin Og að þetta sóunar ruglu og þurgla í óðsmála leikritinu komist ekki á markað. Og menn sé að sóa og fórna huga í vitund meira bullimaður, en það skilur það nú enginn sem betur fer. Einherjar uppljómaðir eru sko ekki mínir kunnar. Ég skal útskýra þetta í næstu skræðu, fjórðu krakkaskræðu, minni stóru, stórgóðu, engaskræðu. Þið geta svo hlustað þetta þríenda þrugli þessari leiðenda skræðu, en ég býði ykkar. Handan við hornið, skál. Hæ, þjóðvitni minn þitt yfir að það svæði ekki nógu stort. Þú ert umsvifa mikill í lífi miljóna manna sem lifa í efnisheimi sínum engangu. Þú ætti nú að fara að hætta þessu. Reyndu að einbytta þér að það gala hyggju. Auðvitað ég alltaf einhverjir að fæðast sem menn í fyrsta sinn. Svo þú þarft ekki að örvænta þeirra augu sjá aðeins glingur heims. Þessi fæðist í fyrsta sinn sem maður. Svo geturðu tekið sól og rispu í fjórðu krakkaskræðu, rólegan æsing. Svo þríend, sem geti verið að blaðsjuð 5 í þessari þríendaskræðu, merkilegasta þríendin sem fáir gera sig grein fyrir að við sjálf erum þekkingin, vitund okkar inniheldur alla þekkingu. Nemandin, það að nema, námið, hið numda, námsefnið, þríend, end í tærri vitund, vitund að þroska menntun, CBE, Consciousness Based Education, skræða 37, áherslan á nemandanum streytulausum. Engi vandi að nema upp þekkinguna miklu því hún innan okkar eigin vitundar. Öll þekking öllum aðgengileg. Það alls ekki mannlegt að skjáttlast, ekki mönnum samandi. Allan heim taka skólar upp vitundarþroskamentun, CBE, Consciousness Based Education. En nánar þríendirnar okkar, börn loka, veröld mannana. Miðgarðsormi býtur í eigin hala. Fenrisúlfur þrýsta illum gjörðum mannana. Helía okkar yndislega kaffipása milli æviskeiða. Jörmungandur, afkvæmur loka sem eftir vill táknar mannkinn, kannski himinfákur okkar. Mannkinni lifir í þessum þrem þáttum í lífinu í veröld. Við hefum raunar val framkvæmd hvers þáttar. Urður gjörðir mannana og hver maður ber ábyrgð á sínum gjörðum, sínum orðum, sínum hugsunum. Sem svo færa okkur þá skuld sem við búum til með urði. Náttúrulögmál.
Gremi mikið safnast upp þegar mannkinn stríðir gegn náttúrulögmálunum. Þá fitnar Fenrir. Ógott mál að stríð ala Fenris úlf. Fenrir uppsöfnuð streit á gruggur sem hann búa til. Nýðingsverk og náttúruspjöll í græðki, í hugsunuleysi eða í ílsku. Menn lifa sitt æviskeið. Miljónir æviskeiða eru að baki. Skreppa til heljar, fæðast á ný til næstu mannsæfi á sinni þróunabrautu. Og hví skildi jörmungandur afkvæmir loka ekki vera þetta sem við stefnum að svífa upp ljómuð í himingeimi vitundar á goðsagnalegum vængjum okkar. Enda þýðir gandur, gæs, gandrei táknar flug mannsandans, sem þróun okkar allra í sinni víðfemmustu mynd. Til að ná þessu okkar lífsins takmarki sem allir menn þurfa að skilja, fljótlegast að nýsa niður reglulega alla ævi. Skreppa í glaðheima alla daga, sitja veisluna að ægis og nema upp fimbul rúnir til að færa inn í lífið á jörðu. Hér lýkur upptalningu nokkur skemmtilegra þríenda og útskýringum á ótrúlegum pælingum þeim að baki. Nýsi niður, nemið upp fimbul rúnir. Líf í efnisheimi Gunna dansinum yfirborðslíf. Í glaðheimum okkar eigið heima, þaðan höfum við gott gengi. Án íls gengis nema heiman hafi í dýpstu merkingu þessa. Vitundarvísindi forfeður okkar. Til hvers fæðumst við? Til hvers lifum við?